Ɔla! Nu si nɔ ma ƒe agɔme ɖe gɔmesese ke le nu si nɔ ma si. Gɔmesese ka? Mehiã be nàse mo nɔnye. Ɔla! Mede ŋugbe na ʋu si gama hafi tɔwò va ku nèse ataplatse, ame si nèɖo la nɔ anyi ɖe fiazi sia dzia? Eɖo la nɔ abe tɔwò ene, nèsea? Eye wòle be matia nu si nenyo na wò anɔ. Nyemedi o, nɔnye. Ɔla, enɔ wòe menye. Efia si na fia du gã sia. Eye nye la wò tsatsa manɔ. Efiazia menye fiazi gbalo ko o, ame sia ame la trɔ nɔ anyi ɖe edzi o. Edze nɔ be nàɖe ɖekakpui ma ne miate kplɔ fiazia le ŋutifafa me. Nyemedzi ɖekakpui gbɔ̃vu aɖeke o. Taflatse nɔvinye dze be nàku ŋzizi na. Ɖe nèɖo to ma? Nɔnye, nu kae nye wò kuxia? Nɔnye, mese nya si nèdi be yeagblɔa gɔme na. Meɖo ɖekakpui si nava ɖɔli tɔnye teƒe abe fiagã ene nèsea? Ɔla. Meɖo ɖekakpui nyui aɖe na wò vɔ. Nèbe, Ɛ̃. Eƒe ŋkɔe Tɔŋgona, míaƒe hũsiga ƒe via. Tiatia si mewɔ na wòa ye nye ma. Nye hã nɔnyea, nenema kee wowɔe na nye hãe ma. Nèɖo tom. Ame sia koe le fia nye ge le fiadu sia me. Ɔla, meka ɖe dziwò mègava de ŋukpem o. Elabe nya sia nya si ŋu siga gblɔa, miɖo la wɔ ɖe edzi. Nyemele ɖekakpui bubu ɖeke kpɔ ge le aƒe sia me o. Ɖe nènya nu si wònyea? Zi gbãtɔe nye esia mele wò kpɔm le fiadu sia me. Edze be maɖe ɖokuinye nu na wò gbã alo? Enyee nye fiavi na fiadu sia, fiavinyɔnu ɖekɛa, eye nɔnye na menya bena, ɖekakpui si ke maɖea, eye la nye fia. Ede dzidzɔe nam, eye wòagade dzidzɔe nam bena. Nenye be metsia oa, ɖe srɔ̃ le asiwòa? Enyia, hea, aolo, aolo, nyemeɖe ɖotugbui aɖeke le nye agbe me kpɔ o. Nyemeɖo kpɔ o. Em, tso kaka si mee medzɔa, ɖetugbui aɖeke me nu melé dzi nam o. Nyemeɖo ɖetugbui aɖeke o. Ewò ye dzinye le ƒoƒom na. Nenye be nàlɔ̃ míayi edzia, ale si nèdzɔ tugbea, malé be na wò tugbedzedzea wòanɔ anyi ɖi na wò nenema. Nèsea? Eye nenye be nèlɔ̃ tsia ma, manye srɔ̃ nyui aɖe na wò ɖeka pɛ. Ame aɖeke ŋutɔ mate ŋu amiam o, nèsea? Mele ŋku ɖom gbemagbe na nye gba kple wò. O, lɔki nyui kae nye sia! Ewò fiavi nya kpɔkpɔ sia ŋutsu kae la dzi bena yeagblẽ wò ɖi? Ŋutsu ɖe sia ɖe la dzi bena yeage ɖe eme. O, mía denyigba tɔgbuiwo me o ale gbegbe. O, na nye kple wò míawɔ mɔzɔzɔ sia ɖe dzoe alo? Wò nuƒoawo katã de dzɔ na nyemable o. Abe ale si nègblɔe enea, ne èle wɔ ɖe edzi nenema ade dzɔ nam ŋutɔ. Va nye abɔwo me. O, o, o. Mabia mɔ azɔ. Abe ale si nèdi enea, míagado go. Evinye, nu ka wònye le wɔwɔm? Nu ka ta nètsaka nenema? Nu kae nye wò kuxia? Nu si nèle wɔwɔm ahusi gee menye edze be nàgblɔe na ame. Ne megblɔe na ame o, ame kae nàgava gblɔe na? Nɔnye, nu ka wònye le edzi yim? Nu ka tae fiavia la gbe be maɖem ɖo? Nu ka ta? Nu sia le nye tsakam ɖe nunye mable o. Nɔnye, nenye bena meɖe fiavi ma, nu sia nu atrɔ zu mía tɔ eye maganye fia, vɔ nu ka ta wòdzo gbe ɖo? Ẽ, nu sia menya le tsɔtsɔm nam o. Efia ko nye ge wòe nèle le míaƒe fiadu sia me. Naneke matutu o. Nɔwòe menye. Nenye bena mɔxenu aɖe lia, mana eƒe ŋutilã la fiɔ. Ɖe susu ma ɖa le tame. Mama, nu si ne le vevie na ma, enye be ale si ma hafi fiavia alɔ be yeaɖe ma. Nyemate ŋu anɔ anyi anɔ kpɔm aɖe ame bubu o. Kɔa nu sia nu si ne le fiase ma me wòatrɔ zu amatɔ. Kɔa agba nye fiatɔ hã kpee. Dze eme ɖekakpuivi nye. Wò ŋutɔ wòe na nya sia le nuƒo dem na wò. Nɔwò ahusi gã ye wònye. Nye ve megale kɔƒe sia me o, efia ko nye ge nèle le kɔƒe sia me. Ame aɖeke mate ŋu axɔ nu si ke nenye tɔwò le asiwò le esime ke mekpɔtɔ le agbe o. Wò ŋutɔ nènya dɔ si ye mewɔna eye nènya nu si ke mate ŋu awɔ na wò le nya sia me. Ɖekakpuivi nye, ɣe sia ya wò ya tsɔe ko bena yeɖu fia vɔ. Efia sia ye ŋutɔ hã nye bena ŋugbedodoa esɔ kple fenyenye. Evinye koe nye ame si nele fia nye ge, ye ŋutɔ hã nye nyuie. Esia ta vinye, wò ya nɔ dzidzɔe me. Nya ka wònye nèdi be yeagblɔ nam nɔnye? Ẽ? Gblɔe nam. Nyateƒea ko megblɔ na wò. Edze be nànɔ ŋku ɖom edzi. Nye kple fia sia míewɔ nubabla aɖe ɖi ɖe tawò ye. Eye míaƒe nyagblɔɖia ɖo la kpɔe me vava. Ɖe nèɖo to ma? Esia ta nɔ dzidzɔe me. Fiavia meɖo tɔtete ma vɛ ɖe ame bubu o. Ne sia ka ɖe dzinye, mate ŋui o. Efiae nènye, ye koe nàgakpɔtɔ nye ɖaa. E mama, ale nu sia la te va me. Nyemese egɔme o. Ale nàte nɔ nya ma gblɔm si me ke nyemekpɔ nye fia o. Hem. Nɔ te sesĩe. Nɔ te sesĩe abe ŋutsu ene. Ema manɔmee afutɔ la ɖu dziwò. Enye nɔwòa ŋutsu ƒe dzie le asinye nesia. Eye naneke meva na ŋkɔ na eya dzika tso nam o. Edze be nànɔ nenema. Efia sia, nye xɔ̃ vevie wònye. Eye mía ŋutɔ mígblɔ nya sia se me ɖi xoxo vɔ. Gbesɔsɔ ko wò ya nanɔ. Be gbe ɖeka kple zãdodo ayi le fia nye ge. Odogu. Ŋusẽ katã toa. Hee, ɖekakpuivi nye ɖekɛa. Meɖa nuɖuɖu nyuie tɔxɛ aɖe ɖi na wò. Ɖe nènya nu si wònyea? Akpli kple gusi detsi. Nye ŋutɔ nye ɖe. Wò ɖeka pɛ nu ye meɖe ɖo dze be nàva ɖui. Nɔ te, meɖe nèle nye flu ɖe nua? Mele wò flu ɖe nu. Ge ɖe xɔa me kpɔe. Enye maɖo ta ko nèva ɖuna to na ɣe sia ɣi. Enyo, na míage ɖe xɔa me míava ɖu nua ne sia. Ɖe bla vie elabe adɔ le nye ŋu sɔgbɔ. Midzo, ẽ, odogu. Ẽ, mama. Odogu kataka. Enye koe la. Ẽ, hee. Kachasị oh, agha ịfụnanya ka ị gara merie akara aka dị egwu oh. Ọtụtụ mmadụ welite ya elu debe ya n'oche kwesịrị ya oh, oh. Oh! Nye fiavi ta flatie woe zɔ. Anya emerigo Woe zɔ kaka nyemenye bena nedze si gbɔnyetɔ gbɔ hã ɖe. Menye bena yayra gã aɖe nye sia nètsɔ va aƒea me nam. Ede dzɔ na be meva kpɔ le aƒe me. Ɖekakpui nyakpɔa eye wogade dzɔ na hã bena nèxɔm nyuie abe ale si ke medzia. Ede dzɔ na. Mede gbe na wò nye fiavi. O taflatse, nuɖuɖu aɖe le afi sia, zɔ va ne míake ɖe dzoe. Akpe na wò ebia dzuru. Mesuvi nɔviwò ye wònye. Xɔnye ye wònye. Ebia dzuru. Ye ma zroɖi. Nyateƒe wònyea? O, ɖe mate ble wò ɖe mea? O, taflatse dze va nɔ anyi ne míaka nu ɖe dzoe, taflatse na wò. Medze be nanɔ tsitre nu o. Mebi dzi be míva gblẽ nuɖuɖua dome na yewo ɖe. O o ao ɖe nye fiavi nye mate ma bi dzi o dzo va nɔ anyi mía ke. Ŋ Nesia, va nɔ anyi. Nye matrɔ bia mɔ. Akpe na wò. Na zɔ mɔ nyuie, Nesia. Enyo. Ọtụtụ mmadụ welite ya elu debe ya n'oche kwesịrị ya. Oh. Nye lɔlɔa, afi ka wònye yi nèle? Ẽ? Lala kpɔm le afi ka wònye yi nèle ma? Nɔ te. Wozɔ va enye fia sia gbɔ. Esia si nègbe dzi kɔa, nàte va afi sia faa. Naneke ŋutɔ maxe mɔ na wò. Akpe na wò nye fia si. Mesu akpe o. Mawu nene kpli o. Akpe. Meva afi sia ɖe susu aɖe tae. Ɛ̃, nyawoa. A! Míaƒe fiavi nyakpɔ tso míaƒe fiadu sia me. Wozɔ va afi sia. Ame ɖe sia ɖe ɖo la do bubu ɖe ŋuwò elabe wò ɖekae nye fiavi nyɔnu ɖe fiadu gã sia. Mede gbe na wò. Enɔ nye taflatse nenye be amea dzo le gbɔ vɔa, medi be maƒo nu kple wò ɖeka. Taflatse na mi. Menya nu sɔm wole o. Nyemebi dzi o elabena nu siawo tɔgbea ema do ŋu. Nèse egɔme na ma? Mm. Nye fiasi, ele be mabia mɔ azɔ. Na tsɔ da aƒeme nyuie. Agbe didzie nanɔ akpe na wò. Nu ka wònye le nye fiavia wɔm? Edze be nàgblɔe nam. Nye glotunu ɖekae nènye. Ɖe mele nu ƒo ge na nye ame si nenye nɔwɔwɔa? Nu ka wònye le wò wɔm hẽ vinye? Nya si medzi la gblɔ na wòa megale vevie o. Taflatse tsɔe ke be mede nu ƒo na wò. Em, madzo ya azɔ. Ezã nenyo na wò. Em hã nye gblɔe nam. Nu ka wònye le nu ƒo de na ɣeyiɣi sia me? Elabe nyemegale gɔme sem o. Nu ke nye wò kuxia? Azuma, nu si nele nu ƒo dem nam, wò ŋutɔ nènya nyuie, wò ŋutɔ nènya nu si nate do nu ƒo namee. Ɛ̃, menya nu si nate nu ƒo na wòa, gake nyabiase nye be nu kae nègawɔ hafie wòagade dziku na wò ke? Nya kae nèdi be yeagblɔ? Nya sie medzi la gblɔa ye nye bena, e, ɖekakpui bubuwo em e gale kɔƒe sia me natsia wòanye srɔ̃wòe ẽ ɖi asi yakame ma. Esia ya nanɔ nu xam ɖe ta gake ye mele gbɔwò kpɔm o. Xɔ̃nye, edze be nàbu susu loo. Le fiadu sia mea, ame sia ame nyae be wobia du loa, nye ŋugbetɔ srɔ̃ ye wònye eye nu ka tae fiavia la va nɔ nu ƒo dem nɛ ɖo? Ɖeko wòle na be madzo dzedzi maƒu vie ene. Fiadu sia me tɔwo katã wodze si nye kpli ɖe fiavia ye medze si oa? Matu nu kpli maxɔe dzi se o. Matu nu kpli aŋlɔ be ame si wònyea? O, dze eme, taflatse dze eme xɔ̃nye. Ɖe nàte tu nu kple ame ma? Wobia du ɖo ame nye nyuie. Mate ŋu awɔ nu ma tɔgbi o. Ɖekoe wò hã nàhlɔ̃ vie. Mele be nàfɔ asi wo de ate ŋu axɔ nu si nenye tɔwòa le asi o. Nu xɔe ale nàva wɔ ɖo. Ɖe nèɖo to nya si gblɔm mele na wòa? Nenye nyea, ha, ɖekoe maɖi asi le ŋu. Maɖi asi le fiavia ŋu bena neva kplɔe dzo yi, ne mabo le nye agbe me. Taflatse nɔ te nu sia. Enyo, nu ʋãmee nèlea? Wobia du ɖoa, ɖekakpui nyui aɖe ŋutɔ ye wònye. Nèsea? He ɖetugbui ɖe sia ɖe la dzi bena wòatrɔ zu ye srɔ̃. Eye gayi dzia, mesena tame o. Ne mede dzesi kaba tso oa, wole xɔ ge le asi o. Nyemele wò blem o. Hã, nèfa ŋkpa loo. Ame aɖeke ŋutɔ mate xɔ bia dulu le asinye o. Eme kɔ na wòa? Ah, ŋku gbagba nɔ. Ɖe mele nu sia nu kpɔm oa, hafi nàva nyɔa? Gbadala yi do xoxoxo si ke magate wò naneke o. Ɖe nèle to ɖom ma? Nenye be nèɖo to ma, edze be nàwɔ nane hafi gbadɔ wòava yi do nesie. Elabe ne fa akpa, nènya? Ele be nàƒle du vi aɖe hafi wòaxɔe le asiwò ɖo mahiã ye hã le elɔm xoxo vɔ menyo o. Esia neto tanye wobia dzi mate wɔ nenem o. Ŋ, ewòe le dzidzi nɛ, ènyea? Menya nya si wònye gblɔm mele na wò nyuie. Kpɔ egbɔ nyuie be mègava wɔ nu nyinyo aɖeke o. Mabia mɔ, eye zã aɖe míagado go o. Nàɖo ŋkui. Enyo, babae. Tafla tse na wò nɔnye. Nyemate ŋu awɔ ɖe nya si nègblɔ nam dzi o. Ame kae nènye hafi aɖe gbe? Enɔwòe menye, nya si megblɔa, edzie nàwɔ ɖo eme kɔ ɖa wò nyuiea? Nɔnye! Ɖe nèle zizim ɖe dzinye bena maɖe ame si ke nyemelɔ̃ oa? Dudo nya gɔme biabia eye nàwɔ nu si ke medzia? Etɔwòawo tsɛ nam fɔsutɔe eye melɔ̃ ɖi kuxi aɖeke medo mo do ɖa o. Eye nu ka tae wò hã màlɔ̃ aɖe ɖekakpui me o? Le esime ke tɔwò megava li oa, enye ye wòdze bena makpɔ dɔ si nekpɔ mo na tɔwò fiagã. Eye ɖekakpui si ema tsia na wòa eye nàɖe. Màte ŋu atrɔe o. Mɔnukpɔkpɔ aɖeke mele asiwò be nàwɔ nu sia o. Eye fiazia menye nugbalo aɖeke ko ɖekakpui aɖe la tso ava nɔ anyi ɖe edzi o. Nenye be tɔwò gali hã, nya sia tɔgbi koe wòagblɔ na wòe ma. Mate ŋu agblɔ nya bunɔ kpɔ gbeɖe o, elabe sedede wònye, eye ame aɖeke hã mate trɔe kpɔ gbeɖe o. Nɔnye, nyemele asi da ge ɖe wò nya ma dzi na wò kpɔ gbeɖe o, nyemele asi da ge ɖe edzi o. Eme kɔ na wòa? Ɖe asi le ŋunye nye ŋutɔ mawɔ tiatia si medzia? Metsi eye dze na nye ŋutɔ be matia ŋutsu si ke maɖe ame kɔ na wòanɔ nye. Ame kae nènye? Mewɔ tɔtɔtɔ ma tɔgbi o. Nu ka tae wò ɖetugbivinye ɖekɛa nèle didim be yeahe ŋukpe va dzinye le ƒome sia me? Nɔnye egɔmee nye be, nye agbee nye nya si gblɔm nèlea? Nye agbee wònye. Efia sie menye le fiadu sia me. Eye nye nuƒoawo katã nye na sedede. Ɔla, ŋgo na ko ɖe ge nèle. Ema manɔmea, magbo ɖetugbivinye. Ɖe mekɔ na wò nyuiea? La nyɔ nɔ wòawu. Nɔnye, tafla tso mègayɔm ko, mègayɔm ko, ɖe asi le ŋunye mavo o. Nɔnye! Aa! Hali mele nu sia wɔ ge ɖo o. Ah! Ɖe nɔnye mate se nu sia gɔme nam a? Nyemate, nyemate wɔ nu sia o. Ɖe mate ɖi asi le ŋunye mavo oa? Nu ka tae mía denyigba tɔgbuiwo ɖom be manye fiavi sia tɔgbi ɖo? Nnae. Ɖe ŋutia vivi nua? O, ɖe nèdi be magbe ne yeabi dzi alo? Enya wònye mebia wò ale si wòlea ye nàɖe ŋu nam. Ẽ, mele nya bu biam wò hã nèle nya bu gblɔm nam a? Mm, ɖekoe mebe vivi. Mm, akpe na wò. Mm, ago le aƒeme. Ame neva. Míaƒe fiavi, tiatia ɖeka na fiadu gã sia. Mede gbe na wò tɔnye, mede gbe na wò nɔnye. Woe zɔ. Mexɔ gbe na wò nye fiavi. Ɖagbe ye wònyea? Elabe nyemekpɔ nu sia tɔgbi kpɔ o ɖe. Meva eviwò Ɔbia Duru gbɔ ye, taflatse, ɖe ye wòle aƒea mea alo eyi ɖe agble egbea? Ɔbia Duru ɖekakpui, vinyea? Nye hã nyemenya afi si woyi o. Em, nye fiavi, mímenya afi si woyi o gake nenye be gbɔ va zi ɖeka míada aŋea nɛ enumake. Akpe na mi kaka Mawu neyra mi. Nenye be va, taflatse midi nɛ nam. Magatrɔ bia mɔ azɔ zi ɖeka koa? Ɖe ye wò hã matsɔ ŋuti aɖea? Tsɔe la, akpe na wò kaka mianɔ ŋutifafa me. Akpe na mi ɖe ale si ye mi xɔm ɖoa ta. Mabia mɔ. Enyo. Kachasị oh, agha ịfụnanya ka ị gara merie akara. Nu ka wònye dzi ge míaƒe fiavia gbɔna le wobia dzoɖoa gbɔ? Hɛn, nna ye. Hɛn? Biabia ŋkume ke nye sia. Hɛn? Ɖe woa kple va mate nye xɔ̃ fa hɛn ɖe wògblẽ naɖe le nu agble na. Xɔ ka ŋkume nye sia? Hehe, nna ye. Egbɔtsu matamate nye viwoa. Nenye bena nu sia tɔgbi la va ƒomea me na ma, dzidzɔ gã aɖe ŋutɔ ye wòanye na. Nenye be wò ame le dzidzim oa, nye ame le edzi, nyemalɔ be neto ŋunye o. Neva wò ame akpɔ dzidzɔa. Efiavia, ebia dzuru. Mía denyigba tɔgbuiwo, tafla tse mi kpɔ gbɔ be nu sia neva me. Hey, eƒo tafla tse makɔ na ɖe le xɔa me ava nɔ afi sia me gbɔna loo. Debe ya n'oche kwesịrị ya. Oh, ịfụnanya emerigo kachasị. Oh, agha ịfụnanya ka ị gara merie akara aka dị egwu oh. Tafla tse menya be nu si me wɔ ame nyo o. Tsɔe ke ma alo? Matsɔe ke o. Ɖe ne nye kpɔ ne hɔ̃vi takpo kukutɔ dzia, ɛ gblɔe na. Mele gbɔgblɔm nyitsɔ ma be xɔ̃nye ye wònye. Ame sia ame nya le fiaɖuƒea bena, ɛ, nye ŋugbetɔsrɔ̃ ye nenye ɖe ŋutɔ menye oa? Ɛ, tafla tse edze be nàŋlɔ be nya siawo katã. Enyo nènya nu si nèdza dzɔa? Ɛ, wò ya gbetsɔ nu sia kem ko ne akpɔ. Wò ŋutɔ nènya be mele woƒe nya gbɔ sɔgbɔe. Mele nye nya gbɔ hafi ne mele toto kple ɖetugbui bubua? Alo le esime ke wònye fiavia sia ta ya? Nya kae nye sia? Nu sia nu si nedo le afi ma nyitsɔ ma, mekpɔ teƒe. Ne nya aɖeke mele nye kple dome oa, nu si wòwɔ mate wɔ nu sia tɔgbi o. Tafla tse nɔ, tsɔ nu sia kem. Na míagblɔe míase eme. Nu sia tɔgbi megava eme azɔ o. Nyemenya nu si wònye míagagblɔe ase mo ne sia. Nyemegadza ƒo nu ko o. Nu sia dɔ xoxo ye wònye nɔ zi gbãtɔ nye sia ye gblɔe nam. Ne mímetsɔ nu sia ke oa, kpɔkpɔ nyui megava eme azɔ o. Ẽ, meka ɖe edzi mede ŋugbe na wò, magava eme azɔ o. Ne sia. Tafla tse tsɔe kem. Nu sia tɔgbi magava eme gbeɖegbeɖe azɔ o. Ne sia. Ịfụnanya emerigo kachasị. Oh, Edɔ ka nue mi le afi sia ɖo? Ɖe miate gblɔe nam a? Nuɖuɖu ta loo? Kpɔ wo nam ɖa. Afi ka nye fiavia ɖe? Fi ka woyi? Nye fiasi. Teƒe tse menye afi si ke ye woyi o. Le esime ke mi dzi la kplɔe ɖoa, egbe. Edo goa. Ye mia dometɔ aɖeke mekplɔe ɖo oa? Mi bu ɖa le nye me o. Ke be mi ɖe kplɔ nye fiavia va na. Ke be mi do go. Mi ƒu zi ɖe afi sia. Kpɔ nua nam ɖa. Mi na nye fiavia do go mi mena menyɔ o. Ya kamewo. Afi ka wòata yi nenema?